Catalina, en el barrio Calomese, desde Panamá. Rata inmunda. Señor Ramón, animal rastrero. Escoria de la vida, adefesio mal hecho. Escucha, de Panamá también recuerdo a mi vecino. Infrahumano. Aquí también lo hay, aquí también lo hay. Ramón. Saludos. Hola, señor Ramón. Me has hecho. ¿Cómo está? Aquí estamos contentos y deseando que usted venga a Panamá para atendernos. Culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Señor Ramón, rata de dos patas. Calle, tengo una sola pata. Estoy hablando a ti. Una amiga. Porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Juega, Ramón, juega, maldita sangrijuela. Maldita cucaracha. Maldita cucaracha, Lagartija. que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y ¡Ay, Catalina! desprecio. Rata de dos patas. Yo tengo una pata, venga, una pata. Estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, Comparado contigo, se era muy chiquito. Y todo lo tiene chiquito, Ramón. ¡Qué video! Ah, ¡qué tristeza! Oye, yo no le doy permiso a Verahuí para que vaya donde José. Ojo, se